Ҫулсерен ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Пӗтӗм тӗнчери сывлӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал ӑна «Депресси атя калаҫар» ятпа ирттерме палӑртнӑ. Асӑннӑ чирпе мӗнлерех кӗрешмелле, миҫе ҫын паян ҫӗршывра ҫав амакпа нушаланать, кун пирки Шупашкарти психиатри больницинче калаҫрӗҫ. Кӑмӑл хуҫӑк, нимӗн те тӑвас килмест, кирлӗ маршӑнах вӗчӗрхенетпӗр. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек кӑмӑл-туйӑм ҫут ҫанталӑк улшӑннипе те, витаминсем ҫитменнипе те, лайӑх канманнипе те ҫыхӑннӑ. Паян ҫӗр ҫинче 350 миллион ҫын депресси чирӗпе нушаланать. Аслӑ ҫултисем ҫеҫ мар, вӑл шутра ачасем те. Нимӗн те улшӑнмасан 2020 ҫул тӗлне ку чи анлӑ сарӑлнӑ чир пулӗ. Шупашкарти психиатри больници 55 ҫул ӗҫлет, чылай ҫул ҫак сиплев учрежденине ҫӳллӗ хӳмепе, хупалӑксемпе, йывӑр чирлекенсемпе ҫыхӑнтарнӑ пулсан, паян лару-тӑру пач урӑхла кунта. Кашниех пулӑшу илме пултарать. В основном психотерапевтсем, психологсем и сексопатолог та пур, детско-подростковый психотерапевт та пур. Унта анлӑ специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Нумай ҫул хушши ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем опытный. Ку центра кашни ҫын пыма пултарать, если ыйтусем пулаҫҫӗ пулсан. Мӗншӗн тесен кунта пыма направленисем илмелле мар. И лайӑх специалистсем ҫийӗнчех диагностика лартаҫҫӗ. Геннадий Добролюбов психиатри больницине Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен ҫитнӗ. Кунта вӑл уйӑх ытла сипленет. Йывӑр чирленипе операцие лекнӗ арҫын. Ҫакӑнтан депресси пуҫланнӑ та. Малтан килтен тухас килменнине туйнӑ, унтан ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ, юлташӗсем сивӗннӗ. Кунта килнӗренпе лару-тӑру ырӑ енне улшӑннӑ. Галина Климова вара психиатри больницине сипленме иккӗмӗш хут килнӗ. Сӑлтавсӑрах хӑраса ӳкнипе аптрать пике. Транспортпа ҫӳресси чӗр нушаччӗ тет вӑл. Здесь не просто врачи, здесь Кунта ахаль тухтӑрсем ҫеҫ мар, кунта чӑн-чӑн ҫемье. Вӗсем яланах пирӗн пурнӑҫра мӗн пулса иртнине итлеме хатӗр. Кирек мӗнле йывӑрлӑхра та пулӑшаҫҫӗ вӗсем, нихӑҫан та айккинче тӑрса юлмаҫҫӗ. Икӗ эрне ытла кӑмӑл хуҫӑк пулсан тухтӑрсем ятарлӑ специалистсем патне кайма сӗнеҫҫӗ. Паян кашни район больницинчех психиатр-тухтӑрсем пур. Ҫавӑн пекех 20 ытла ҫул шанӑҫ телефонӗ ӗҫлет. 8 800 149 94 номерпе шӑнкӑравласа кашниех ята пӗлтермесӗр пулӑшу илме пултарать. Ака уйӑхӗн 7-мӗшӗнче вара Шупашкарти чарӑну вырӑнӗсенче психологи десанчӗсем ӗҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне студентсен хулинче депрессирен хӑтӑлмалли хусканусем тума вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.